doho helata hatop dililiti andorna asa maksangap kita saluhukna akan nagodangna songon na idoknya kana tua-tua jong-jong ina rumah warga pado-pado rumah ijong molutung buru ni sebe dialap berei tong doho di buru tulang asa di beni doro aka opung doli pemburu di naro kami ang didoli muna di liga-liga tutur manda untuk kamuna pas atos sangap kamuna menjalo sinamuk nagodangi siap panguruta marga huta soik margana jadi sope akan doli di naro kami pasahaton asa pasahat tawi matuamu sinamuk liburutan nagodangi jolo tapasahat mara baru asa dokonon ni orang muta ilo pasahat mah inang udah Mahita itu di lawan. matutu. Jadi saya itu dalam nara mama pakai kami sinamok ni baru tahun. Anggia atong tugi jangan nyari tuga bena tu horas mahida merboru tu ya anak tahun. Jadi tuhamuna dari nami. Dirokna dua-dua hok do jawi hok mergulang-gulang. Boru bagariat peyala pobere. Tonggo baru nitulah. Iya, itu. Pasahaton nami matuhamuna pasugabi pasuhoras. Anggiat disahap ko na matamar tua de bata. Tu baru dohot bere nami diso. Asa dabo atong Satabima amang raja bono Satabima inang soribra Satabiri amuna Oh tangan dongan sahuda Narong tu pesta uju Niaran namyo Dunga unur behani Somot parpolo Mata botok kamu tulang di pangonyo Nalao pasato Satarima amang rajabolo Satarima inang soribra Satari diham tadian nalolo